Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a jong hi video chomcha nasem u hitin, ajeh chu jan hi a chu ina sei u ahin, Kuki nam sunga leader jousen amun amun a consultative meeting ho neikhom ding, hichea hi lunggel share khom ding, tua hi Indian government in, central government in, hita chu Kuki lamkai ho le Meitei lamkai ho kou a, hita chu khat le khat kichamna thu sei ding ti ahi tohgon ahin nei kit u ahin, hiche hi verbally ti le hen, athu a ahin hetsah maimai u ahin, alekha ahin peh nau jong aumpon, hoitah a nangho nahung diu ahi ti ahi lekha hoitah a, jana neitah a, official tah a ahin bol nau jong umlou. Hita chu phone call maimai a hung kihetsah ahin, hiche na chunga hi che ding ham, che lou ding ham ti ahi, nam lamkai jat chom chom leader, mun chom chom a ja um tahtah ho kikhom khom uva, hita chu meeting ho hi ana nei uvin, amun amun a hi kihoukhomna ana nei uve ti ho jong hi mu ahin. Ahinla, inam sung uva Kuki lamkai ho thulhuhna ho hi ingailhah teng le, alangkhat a hi ikichat u ham, ahilouleh Pathen hou ihiuve iti uva, iphat jeh uva, mi thusei jouse ilah jeng u ham ti jong hi kigelna chang jong aum jin, ajeh chu tu chunga hiche consultative meeting anei nauva jong hi athulhuhna ho hi ahile, ilamkai ho, KZC ho hi ahin kou ahin, KZC ho hi che diu, tu chunga kihouna a point asem uvin, hiche point ho chu government henga hetsah ding ti lang joh ahi thulhuhna anei uve ti ho jong hi mu ahin, neocha ilunggel ho jong hin sei u hitin, hichea hi mipi hon ihet khel louna diu le mipi hon ihet themna diuva jong ihin sei got diu ahi. Amasan hiche itopic uva ilut masang uvin, KSO Churachandpur District hon, Lamka lang hon thuso ahin bol nau, hetsahna ahin bol nau gave leu hen, tuni kho a press release ahin bol u ahin, hetsahna ahin bol u ahin, inam sunga khat le khat kikah a thil neocha cha jeh a kinahna ahilouleh ei le ei kikah a boina aum jina chungchon a nute hon duty ana poh u, asun ajan umlouva, igam sunga inam kitoh theina dinga nute hon panmun ana lah uva, muntina duty apoh ho chu tuni lhah a patna hi kichol ta ding, khotina ti le hen aveng avenga ama ama youth club min hoitah a aveng ho akivettup ta diu ti ahi KSO hon hetsahna ahin bol uve ti chu iga het theina diuva, koi tobang, hiche tobang lekha ana mu khalou hon hiche video ina vet uva ahile iga het theina diuva chu tunia hiche KSO ho hetsahna hin bol ho hi avela tuni Kuki Channel mangcha ihin sei kit u ahin, aban le tua hi Sadar Hills Kuki Zo leaders hon meeting ana nei nauva tunia KZC le CoTU makaina a meeting ana nei nauva thulhuhna aneina ho chu ahile injouva iga sei ma bang uva chu, Home Minister hon ahin kouna, Ministry of Home Affairs in ahin kouna chunga hi che ding dan, amahon asei nauva chu kiche ding hiti khati chet vang chu asei pouvin, hijongle akihounauva interview ho ahilouva ahile video ana kimu ho a chu, asei nauva hi ahile point hiche hiche hi hetsah ding, hiche hiche apohlut diu ti ahi, kihoulhahna anei uvin, meeting ana nei uvin, tunia chu alhang alhanga leader ho jouse Sadar Hills sunga kiloikhomna um jouse, mopohna nei jouse ahung kikhom khom uvin, hichea hi CoTU le KZC lamkaina noiya hi meeting ana nei uve ti ho jong hi mu ahin. Hitia chu meeting ana neinauva hi aseidan u hi, amaho hi che ding, a point ho hi central government henga hetsahna agabol diuva hi kiphatsahna anei uve ti hi mipin ihet diuva ihin seidoh u ahin. Hiche hi mipin ideidan u vang chu hichet lou maithei ahi. Akei jengin jong, Indian government lungput ho hi ivetna hile dei aumpon, tuletua eihon SoO iti pen u, ithingnoi ho, SoO a um ho sese jong hi alangkhat a chu stipend apeh uva, government in avah ahin, alangkhat a igel a hile kikapto, kitha kimat umlouva, khat le khat kichamtah a hitia ga um chu aphatna pha ahin, ahinla Indian government plan dihtah chu ahi ahile, thingnoi ho hi vah vah ding, vah lihdoh ding ti ahin, kaplih sanga chu aneh deu neocha cha peh a, ahung teh teng ule, suhna ding, bol ding tha ahin neilou teng ule, hiche teng chule hung kichai tauvinte ti ahi, eilhep mu ahin, ahinla hiche chu eihon peace talk bol kahiuvin, khat le khat kicham theina ding, hichea hi amahon jong kihoupi, eikihoupi jing uvin tin, ilunggel ho kishare in tin, hichea chu gamtum kimu ding ahi ti langa hi ikilah u ahin, ahinla Indian government plan hi mingol ahipouvin, in vannoi leiset a jong hi India plan ho hi ahoi ahoi thei, aban le min jong angaisan loi khat ahin. Hiche tobanga chu eiho jong hi sum pe a, ateh ho sese hi ahung kivah lih jou teng le, a leader ho ahung kichai teng le, a policy hung kikhel in tin hung kichai tante ti hi atohgon u ahin, hiche chungchona chu tu chunga hi Kuki le Meitei kiboina chunga jong hi tua hi, hiche kiboina hi itiham khat a Manipur chu kehni hung kiso jeng hen lang hile, majority a mitam ho chu hung lungkim lou diu, a government nei ho joh chu hung hat jo diu ahi jeh a chu, amaho thunei jo ahi jeh uva chu, hiche hi tua hi amaho langa on thim dan a hi vai ahop jing u ahin, hijeh a chu Kuki chate ichih thei u angaiyin, ka nam lamkai ho jong lunglen tah a ipan u angaiyin, center in tu chunga eikihoupi nomna jong hi adang ahipon, masanga ihung kiboi til uva patna Amit Shah khatvei ahungin, hiche thinglhang hi ken vekol ing katin, CM pan phaicham kivetkol in tia thupehna ana nei a, ahinla alang alanga kithana, kimatna aum jing jeh a chu, ama hin vai ahin hop kitna, president rule ahin koi a, hitia chu, igam u hi boundary in sempeh jing ahin. Boundary in sempehna chungchona jong chu, hiche hi eihon ikou uva, ihin sempeh in ti jong ahi dehpon, iboi dan u chu avet uva ahile, hiche hi hitin akibol uva ahile, boi ding ahitai tia kou kou ngailouva, amahon eihin sempeh jing u ahin, tu chunga jong hi, eihon PR ahung um a hi, kiphinna thei pen ipi ham tia le rally che ding ti ahin. Rally che dinga jong hi nasatah a amun amun a hi mi jouse ihung kigot kit nauva ahile, hichea jong hi ihin lhem kit uvin, hiche nacheu chu kan ponte, hiche sanga chu keiho hung uving katin, kihou ute tia hi ihin lhem uvin, hiche ihin lhepna pau jong hi ahung kit tapouvin, eikihoupi kit tapouvin. Hitia chu kihoupina umlou hela, free movement ti chu Meitei in jong Kuki gam achot thei, Kuki in jong Meitei gam achot thei dinga hi vai ahin hom kit tan. Ahinla hiche jong chu nasatah a, adehsetna tile hen, Lamka lang vang atong khapon, Chandel lang atong khapon, Tengnoupal atong khapon, Jiribam atong khapon, atoh kha pen chu hoilai ham tile Sadar Hills atoh kha ahi. Sadar Hills nasatah a hin tohkhah phatna chu Sadar Hills mipi ho hanna le panlahna jal a chu free movement tia ana phondoh, Kuki le Meitei kicham ahitai tia government mipi, Indian mipi koma thuphonna ana nei uva. Hichea mi henga hetsahna ana bol chu a example a vetsahna dinga chu free movement ahin phong uvin, hiche chu ahin bol u le Sadar Hills langa Kuki mipi ho nasatah a pan ana la uva, hinkho khat jong ina chan uva, nute, tahchanu hihen, tahchapa hijongle mi ijat ham khat jong kitongkha ahin, hichea panlahna jal a tuni a hi central government in eihin kou kit u ahin, hichea hi iti ham khat a eiho iche kit uva ahile chun telephone a eihin phone uva, keiho kahung diu ahi, ikihou diu ahi ti tobanga chu ihin lheplhah maimai kit diu ahin, hiche keu chu ahipon, ihin kou tauva, igamsung uva hi nanghon political solution nadei uva ahile, tu chunga hi seikhomna khat nei u hite tia ihin kou u hijongle phakit ding ahin, tu chunga ihin kou dan u jong hi gagel toh chat leu chun Meitei ahin, Kuki ahin, ani ni a hi akou ahi. Ajeh chu amaho hin Indian mipi heng ahilou vaile opposition party ho jong hin nasatah a demna anei jing u ahin ruling party ho hi. Hiche ho lhep lungdamna dinga chu Home Minister pa hihen, Prime Minister pa hihen, President nu hijongle amaho hetthei dinga hi amaho in thuphon press media ho henga hi thu ana sei jiu chu ipi ham tile, tua hi Meitei le Kuki in jong alang ni gel a hi atoukhom uvin, chamna asei uve ti ahin, ahinla Kuki le Meitei toukhomna hi khatvei cha jong um khalou ahin. Ahinla amihing hisap ma chu, koi tobang anti-Kuki ho hi ana toukha nante. Meitei ho toh ana toukhom a, peace chungchang ho jong hi ana seikhom nauvinte, hinla Kuki kahi tia hoitah a, tu chunga hi kivaihopna thah khat kanei lou uva ahile Kuki chate kaboi diu ahitai tia hoitah a he a, next generation a ding ho gelna a, agam anam a dinga pang ho vang hi tuni chan geiya Meitei ho toh toukhom a chamna thu kiti mong mong hi ana kiseikhom kha nailou ahin, hichea hi Meitei leader le Kuki leader eihin koukhom kit u hi igel ahile chun plan khat vang aume ti ahin, koipa ham khat in thu aseina a social media a jong chu ahung thangin the true leader ti ahin, ti chu leader dihtah koi ikilhen diu ham, politician ho hi tahsan hih uvin tia ana seina, sappao a asei ahin, hichea seipa hon asei thei mama jing. Hiche tobanga khu tu chunga jong hi politics tah a Kuki chate chunga hi pan ahin lah kit u ahin, hiche jong hi eiho hin ijui got kit u ahitan, tu chunga hi Meitei le Kuki thakhatna ihin koukhom a center government palai hina a ihung toukhom nge nge uva ahile chun athu chu achom kisei jongle muntina news ho ahiloule press ho a hung ki flash ding pen chu ipi ham ti ahile Kuki le Meitei in chamna dingin toukhomna anei pan tauve. First round talk na hi, khatvei hina a toukhomna anei uvin, tu chunga hi imacha seilhahna aumpon, ahinla second round chu hichea hi hung kitou kit ding ahi ti taima khu ihin bol got u ahin, SoO hon amaho SoO extension deina a central government toh akihou uva ahile seilha theilou, tuni chan geiya hi SoO extend kibol ham kibol lou ham jong kihechen lou ahivanga chu central government in ilhep ilhep jing nalai u, stipend jong pe deh lou ahivanga chu, SoO dan deuva hi kium um jing tobang ahi nalai in, Hiche tobanga chu tu chunga hi CSO lamkai ho jong, i nam, i gam kineppi lamkai ho jong ahin lhep kit uva, hitia hi i puhlhah kit uva ahile chun, i masang hinkho ho hi i vetna ahile abing chet nalai ti jong hi tunia hi kaseidoh nomin, i hetthem na diuva neocha kahin seisau ahin, aban kitna hi ahile hichea kiloikhomna nga hon thu ana seina ho hi gave leu chun, hitia verbal tah a, phone, telephone call ho maimai a kisei ho hi ahithei ahile ilah talou diu tia jong hi amasang lang video a jong chu kana sei tan, tu chunga hichea kiloikhomna nga hon ana seinauva jong hi asei uvin. Telephone maimai a ihin kikou hi kipom lou ding ahi. Itiham khat na Kuki Zo chate ho hoitah a invite neihin bol uva ahile official tah a lekha hin jih uvin lang neihin pe uvin. Hiche teng le chun kingaiton ding, kipom thei ding ham, pom thei lou ding ham, kive ding ahi ti chan geiya hi donbutna abol u ahi. Hiche hi hoi mama jingin, tunia hi Kuki chaten ijakai thil ibol ho jouse hi a proof um chet chet na ibol got lou uva ahile, nung le eiho le eiho ikipalna diu ahi. Tunia jong hi gam hiti kanei in, hichea hi kei haosa kahi ti lekha neilou tampi kium ahi. Ipi jeh inem tile, eima mihina a chu masang lai banga mi phat lai a chu lekha um hih jongle khat le khat ikinopto a, khat le khat ikihetto le ahun hi jeng ahin, ahinla tulai a hi inmun ichoh ding hitata, ahiloule thil khat sum i, mi khat ibatsah ding ahi jongle agreement sign ngai ahi. Ajeh chu sign kibol a, athu kijih khat aum louva, a proof khat aum louva ahile chun nung le ma le hita chu ken hiche chu kahe khapoi hin tiu hen lang hile kichai del jeng ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile tunia kanam lamkai ho kahin tep nom pen chu ahi ahile, thil ijakai kibol ho center a hitata ahiloule inam sunga hijongle ithulhuhna ho, ithilgon ho, itohgon ho jouse hi a proof nei chet chet na history kisem u ahin, hiche history a hoitah a jihlut theina dinga chu a proof um a, jih tho ham, video ham, khat na hi kibol doh ji louva ahile, nung le eiho dinga hi imacha hung kou kau lou ding ahi ti hi achaina dinga iga sei thei uvin tin, ihet them soh kei diu tahsan in, Kuki lamkai ho jouse in tunia hi nangho ding seh seh ahipon, Kuki nampi a dinga vaihom nahiuvin, Kuki nampi a dinga kongtol nahiuvin, gari tolpa chun, kongtolpa chun, itiham khat na ahin hehkhel ahile asunga tou ho jouse jong accident thei ahi ti hi ihet nauva, tunia ikongtol dan ho hi adih mong hinam, asunga tou ho hi lungkim u hinam ti hi ivet u ngai ahi. Ihet theina diuvin hiche jong chu neocha ga seisau kit leu hen. Gari natol a, lampi a gari, bus ham khat, passenger bus ham khat natol ahile chun, Manipur a pat na Shillong jon ding chu, Nagaland lang ho jong tou thei, ahilou vaile Assam ho jong tou thei, Meghalaya jong tou thei ahi. Ahinla, Meghalaya chan che ding, Shillong chan bou che ding ho chu Siliguri ho tou thei lou ahi. Adang ho tou thei lou ahi. Hiche chu ihet u ngai ahi. Hijeh a chu tunia nangho kongtolna chunga tou ho se hi, nangho hin tosot jing le, nangho hin support jing ahiuvin, hijeh a chu asunga tou ho chutoh nakithukop u hinam, amaho lungdei banga chu nachon u hinam ti jong hi ikigel jep u angai ti hi tunia achaina iga sei thei u hintin, hiche chan chu Kuki lamkai hon thulhuhna anei dan ho le, athulhuhna ho hi iti dan ham ti iga het them theina diuva, neocha ihin houlim theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki channel ve jouse, nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.